Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. To jest moje drugie podejście do nagrania tego, bo używam nowego OBS-a, znaczy przerzuciłem się na OBS-a Studio i po prostu jeszcze się z nim docieram. I to jest wyjątkowo ciężka walka, no ale mam nadzieję, zaczniemy nagrywanie. Wszystko idzie tutaj, dobra, mam nadzieję. Witam was pięknie, ja jestem Niklaus, słuchajcie, taki temat wczoraj został mi podsunięty na live streamie. Mianowicie, tak w ogóle to oczywiście zapraszam do tego, wiecie, łapeczki w górę na Facebooka, G2A, łokietko. Zaraz zjem banany, się pożygam. Pozdro dla kumatych. No, słuchajcie. Papierosy. Wiecie, mówi wam to coś? Tak, ja to nazywam e-cigarety. To, że tego i dym. No, i właśnie. Jak wiecie, albo nie wiecie, ja się dowiedziałem dopiero jakiś czas temu, jest zakaz reklamowania tego, tak samo jak jest zakaz reklamowania innych wyrobów tytoniowych, zakaz zakaz używania tego w miejscu publicznym oraz zakaz sprzedaży młodzieży do lat 18. I słuchajcie, i teraz tak, ja nie wapuję, ani nie palę, także ja jestem jakby obojętny, aczkolwiek zdarzało się mi być biernym palaczem. Słuchajcie, to jest w zasadzie pytanie do was. Jak wy to widzicie? Czy to tak powinno być, że to jest traktowane na równi z papierosami zwykłymi, w sensie, że osoby poniżej 18 roku życia nie mogą korzystać, nie można w miejscu publicznym i tak dalej, bo według mnie jak najbardziej tak, to jest słuszne i tak być powinno. Dlaczego? Bo nagminnie widzę gdzieś osoby, które no na pewno są poniżej 18 roku życia, którzy gdzieś tam wybiegają z gimnazjum i już dopadają tego i już kurzą, bo wiecie, bo najgorsze jest to, że jak te e-papierosy weszły tutaj na rynek polski, jak się pojawiły, to jakaś taka fama poszła, dziwna, że o Jezu, jakie to niezdrowe, o jakie to niedobre, papierosy B, a to takie pani, jakie to dobre, to w ogóle nie szkodzi, to raka leczy, iż w ogóle, a kupię mojemu Bartusiowi, ile lat? 15, żeby sobie tym wapował po przyrce w gimnazjum. No i potem pojawiła się plaga młodzieży wyraźnie niepełnoletniej, z tym tak to nosili tutaj na szyjach i stali na przystanku i ci tym dmuchali w pysk, a bo to nie szkodzi, to dobre takie. No i właśnie nie, te badania pokazują, że to również jest szkodliwe. Oczywiście ja wiem, zależnie od tego, co tam się w tym pali, no ale generalnie nie można tego jakoś tak w porównaniu do zwykłych papierosów na piedestał, że zwykłe papierosy to a to jest cudowne. I to jest właśnie problem. I dlatego też uważam, że tak samo jak nie chcę, żeby ktoś stał na przystanku autobusowym i dmuchał mi popularnym bez filtra w pysk, to tak samo nie chcę, żeby ktoś stał na przystanku i dmuchał mi papierosem o smaku tam buraka cukrowego w pysk. Nie wiecie, to jest po prostu o to chodzi. Żeby nie robić z tego czegoś cudownego. No i teraz na pewno więcej do wypowiedzenia się mają osoby, które albo są użytkownikami, albo mają kogoś w rodzinie, w najbliższym otoczeniu. Takiego kogoś, kto właśnie te papierosy gdzieś tam pali. Także właśnie ciekaw jestem waszego zdania. Jak wy to widzicie? Waszego zdania jako użytkowników potencjalnych, czy ludzi, którzy w otoczeniu gdzieś mają użytkowników tych papierosów. Według mnie jak najbardziej powinno to być traktowane na równi z normalnymi wyrobami tytoniowymi. To znaczy nie sprzedajemy młodzieży poniżej 18 roku życia, przynajmniej oficjalnie, bo wiemy jak to wygląda często w praktyce, bo tu starszy brat, bo tu starszy kolega, bo tu coś tam. No ale żeby to było w ten sposób może nie penalizowane, ale żeby w prawie, w świetle prawa tak to wyglądało, no i ten zakaz w miejscu publicznym tego kurzenia też, bo przynajmniej tutaj w mojej okolicy była plaga, po prostu plaga dzieci, no bo nawet, no dzieci, no młodzieży niepełnoletniej, która z tym latała i wiecie, i nawet gdzieś tam się przewijałem właśnie pod szkołą, gdzieś pod gimnazjum, gdzie wypadali ludzie, którzy mieli po 15-16 lat i gdzieś tam wapowali. No tak być nie powinno, bo trzeba mieć świadomość, że to też jest szkodliwe i nie robić z tego Bóg wie czego, nie wiadomo jakiego zdrowego, że to jest super, a papierosy zwykłe to B, a to jest zajebiste i to można i wszędzie, i w autobusie, i na przystanku, i no nie. Ja jestem przeciwnikiem takiego akurat patrzenia na tą sprawę, ale tutaj w tym momencie czekam na wasze opinie, żebyście tam ten kurwidołek komentarzowy rozkręcili, bo wiem, że dyskusje potrafią być rozkręcone w sekcji komentarzy bardzo tam ciekawe. Ja sobie potem siedzę wieczorem przy piwku, czytam sobie, mówię, takich mam mądrych widzów, takich mam, śmietankę YouTube'a zebrałem, no. Dobra, koniec włożenia w dupę. To by było tyle. Czekam na wasze opinie jako potencjalnych kurzoków.
palaczy, waperów. Waperów? Nie, to na inny odcinek będzie o samogwałcie ze szczególnym okrucieństwem. No, moi drodzy, to tyle. Dzięki za uwagę. Jeżeli wam się materiał podobał, możecie zostawić łapkę w górę, żeby jak najwięcej ludzi go obejrzało, bo to nie kosztuje, a to potem ja fajnie patrzę, dużo łapek, pochwalę się kolegom w branży, mówię, jak mam łapek dużo. No, zapraszam na Facebooka, szczególnie mnie śledzić, na fanpage'a, link macie poniżej, na streamy, na G2, do wszystkiego macie linki pod spodem. Ja spadam, dzięki, cześć.